Karbianglong District Congress Committee amai phukimi arpuke peklapen karcho. UCP ka et kiling piapan suri ingko atangka CM ronghang kipidam. Duarbagori MSC Richard Tokbi CM Tuliram ronghang lapen VDC Chairman Sarkoy rong Paratumapan kachoro. Kardom pinyada bertalong benili sami jilihan sepi non bertang tonpen arjik tha. Kedamtang chiti niphai hini arni dongkamukam rongkhang Block Congress Committee asai hemalong West Karbianglong District Congress Committee atum akimi amai phukepek lapen karchomai kapadopon. West Karbianglong District Congress Committee amai phu sarthi khamsa kachari pon amailong dunmai phu anparta EM barim singteron dunmai phu anparta EM barim bajong tiso dunmai phu Wilson teron kongchun bang honsing inghi atum pendanglok penang an Congress asongjapo lapen claim bang atum chitonglun. Mayalong Kivangji MLA election kaparo Ponjapan Lakha Inkoy Vothat Langso Legislative Assembly kaparo West Karbianglong District angkangalong sitami MLA election ahot Congress asong kachapahay Ponjapan pura Kedamtang chiti niphai hini arni APCC akongchunbang West Karbianglong District Congress Committee Nabajyoti Talukdarpen APCC achunbang West Karbianglong District Congress Committee Samson Ingtiato Maphansi Puthot Akimiarpu Pek Pontulo. Lason se Kivangji MLA election kapado ponje hot Congress asong pensitami ingtang rakpen kachidan don jialong kachipahay don jiapan kiklem kidam ponje putha mayalong WKA DCC maipu sarthe kramsa lamthe chaipon Anparta Kedamtang Congress a party pen kache otang BJP a party along kidun abangphu abangphi mate non Karbianglong Autonomous Council along kedobom BJP asong kapang tangatu maphanke puthot Congress along dengponthek thelopusi APCC chunbang Samson Ingtipen ningjepon ke Congress pensi ke hailo Congress pensi ako BJP kedam lasi latum ke amethang asartho amethang opportunities latum ke lasi Congress along puthot ke chawangi puduke la keneli tumke Congress party penke exception AICC ta accept se APCC ta accept se Karbianglong District Congress Committee West Karbianglong District Committee ta accept se Congress apang tang akam si claim ko definitely ami Congress tu শক্তিশালী করব কারণে আমি কাম করিম বুথ লেভেলৰ পৰা কাম কৰিম আমি মণ্ডল লেভেল ব্লক লেভেল এমপেকে ডিস্ট্রিক্ট লেভেল আনে তুমছে পাদুকিপো এমপেকে রাদা তুম নন के कांग्रेस फांसी बोर पीजी पुसी निंथेलो कांग्रेस सरकार के बांगी के आसाम सरकार ता कांग्रेस नो कांग्रेस अंपेक बांगबेक पो लासी कार्बिआंग्लंग ता ने तुमचे बाहाय दुनि Dongkamukam dan Kabon Militi Sopi Karbianglong Live Karbianglong Live channel long UCP ka et kiling pi kesu kapang jopathak birta long paklang ponlo bangso birta ke theklong pen kirapon kedang sotbu Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang pen matha ponse kirap dam japhanpura Karbianglong Live pherangke Bikram Teron arideng suri ingkoya tangka pipajar donglo Harbara rong phar arong inut jutang klembang thi ka et kiling pi arta thoknar ke raphosu se alangli penang an aningkan pen uche piasai klempon se khaya porom pen danglok kachipaduk nai abang phi iklo sitami chu ke damtang aningkan pen alangli keso ke pangjo puthak Karbianglong Live pen ka homri padodam se alangli akaya lamu thi hek pen Karbianglong Live adap aberta long pachi thang poniklo UCP ka et kiling pi alangli akai ding pi ke claim kedam ke mission na penajok anparta tirim teram kapang nawajok Karbianglong Live news along CM Tuliram ronghang alangli labangso news theklokamatsi tongsekot Karbianglong Live atumapan suri ingko atangka ka et kiling pi pharman nang pi pajeronsi puthot kedamtang niphai hini arni Karbianglong Live apherangke Bikram Teron pen UCP hemalongan paledamsi CM pen kerap ki piatangka pi pajerdam Karbianglong Live beta lip dun long selang lip kait killing pie phan tangka suri ingkoy niltum Karbianglong Live ala ilitum hanang pidulo la sila bangso tangka nilitum non kait killing pi alang li ahem si non nilitum bang thulo la si alang li phan la bangso atangka ilitum pajir dampo alang li halo kait killing pi
อลังลีพันกังฮอนกังยินโซละเป็นอุจิเปียมันละเป็นเคปจุดดังกาจิปัดดุงนายบางเพียพันอลังลีพันมันนังจิปีดุนสิอิลิตุมกาเบียงลงซีเอ็มตุลิรัมซาร์อลังลีหินเป็นสิต่างกาสุริงกอยต่างกานิตุมกาเบียงลงไลฟ์ฟอรีดิ้งนังปาจิโรละพิมพ์บางตัวต่างกานิตุมนอนปาจิรจีพันสินิตุมไวงโลlabang so tangka ke ilitum karbilicho mate ilitum manpeng ke thenai karbiang lon tumas council long non ke do boma sarkar ilitum ka chinghon nai ning ke thenai ang thin ke menai bang phu kai ke mata khe phan karja don thi ba bang phu alang li si labang so tangka turing koi nali phan nali manpeng nang chi pc nali phan uchipia man nang chi pc nali keso dawai daru biji hong ke chanam dia phansi labang so tangga nang pajir lo il tu masar tuliram sa nasi so nang li tuniram rong hang nili pan nang kang hon nili pan ko an ni nili pan karbiang long nang li nili joklem lo karbi ani jom nili uci joklem dun si nili hem karbiang long le ka tembang nili pan tangka nang li suri ingkoy nang ludun nili pan na parjir nang li pan ni ningkang saman tuke nili tuke wang pet lu long ko lang lu nang li ke ser lu rub lu wan tu li lu nang li ke la an nili ningi chi the pini ami nili karbia de tang chuklem pen nang li tum tangka nang pajir lo niram roha nili ningkang saman tuke nili ke du pet lu nang li karbiang long nang li arjap tip nang kang hon pen nili man peng long lu pini ke kardom modeyo Lapuson kisung ahot kirap kipajer don theka puthak kiso that uchepi ahin pen Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Manghangapan akero pipajer pon Denarong pen Bikram Teram Karbianglong Live Duarbagori constituency angkang Kangdir Teron polling station kaparlo langtuk tokbi arongaratum ason kaching thoramo kilong dono pathak CM Tuliram Ronghang MEC Richard Tokbi lapen VDC chairman Sarkoirong Pharatomaphan kachoro kapajar Karbianglong Pregjam constituency along kaching thorasai kiklem paching thorpon bomasonsi Duarbagori constituency angkang Dolamara lapen Daithora long sitami Karbianglong Autonomous Council pen Penangan kaching thorasai claim ponsi paching thorpon bomno Laso ang bongpen Dolamara ahi chiapan rong sopi kapang dak pendang lo rong rup arlo pregjam kaching thoramu deng ponlo Lason thak thaksi langtuk tok bi arong along kido di flow aro along footbridge kedon langroi longle kanglem ki khang jiapan boulder pitching kasalam lapen job card pen tower kasalam piaputhak ningkang sam chepaklang ponsi kedamtang chiti ni phai hini arni langtuk tok bi arong aradatum MEC Richard Tokbi Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Monghang lapen VDC chairman Sarkoirong Pharatomaphan kachoro lapen kurwangthu pajerpon Langtuk tok biarong mekar tumalang lipan kachoro kapajirji phan sening hang athika langtum phan kachilenga phan di floral ke par phan ingchina de long semelang li kedam tang ni kan hinia prang pen pilo alantum labang so prang e kedam ke bang lang ke thepen jo kasik sak do pipik bonta labang so pen jo ke de long inchin de long lok pen pia langtum hai lang ke su lang ke the ke para hut pan bang ke ka phere ba akisung bang jok lo busen yitan la selang tum pini alang li phana ke ru ki pg phan selang li alang tum dak chi pang rum lo la po selang li tum ko pipi ta skim tong de long ne ni aji phani ha Kadom nilimen Samson tabu nilig dak dalam ra mate mithang rong lang to birong der se siglo Fransi Karbianglong Live Franke akai arjisonong parpan kilo pilo ni rong an kerang naka homri pot chero par piglo sao lo no hezong Karbianglong Live Franke akai rong parsar ke than sona thakti isonsoni NC mate Forest Board Development Chairman akai Richard Tokbi phan namthe si ke churu pon kang tung mang kelalo ni to rong along ang he pai kang lem do la se la so border ching samne
alang li pan taban so to war kedam bang sik sak puthak MSc ate manteng do MSc sar result to bi pan chingki chethanam si last me alang li body pipen bang so to war along che bang ni pan war sai ki pon sine suri kero piblo pada taksi dak medisi lamara sar ko rong phar tame dak selam ne kun alang li bang sina humbi lo selahai puthak na li kumina chini di sir ko be chairman na pen kahai MSc research to bi tum kerap apot churu bar pi la sardhan churu ga la dwar baguri MEC sar pansami churu par pik lo la pen CM to diram ro hang sar pansami churu lo la pen dak dolomra chairman sar pansami sar korong par pansami churu par pik lo so tu war sami arji ding ploi pen ili tum thepa inglem et lo dam movide dia son lo sitami sar tum ching ki than pen a jok ni tum halang so border pitching sami nang pi pen ni tum lamang so non mi sen atwar ni tum chi la nang lo la si sar tum phan sami ako chuning ri kang tum ke la an so se rongar lo sami develop thuji phan sami sar dam han se ako chuning ri gile ni hin te alang litum puthot MSc Richard Tokbi aphan kachuning rithua tengke osomaratum ke pathu ki joi along klam nang pia sonte an so se ning ing samji pusi kachuning ri padupon Dolomara pen RG Sonong Par Karbeng Live Birkilut ase lake dumra karbia khai angbong isi ke thenai ase lo bangso birkilut ase lake ningkan esekpen iphong lapen rongroop kapang ther lapen raddet atum doan okpran kapami AG phansi bangso ase rong isi pen cherap chito ponse methang ahwaralong karklipon Birkilut ase karkli lake pasoniando esona bangke rongroop kapaklar ponja phan ningkan esekpen iphong se arklipon lapen jongsi rongroop arlo komani ahem kithi ke jang dokok pulote halabang so hemalong hemret kapang ther lapen ahemalong ke do anatuma phan ao kapran kapang tang ponja phan se bangso birkilut ase abangke arklipon po Lason se Sonapur Tetelia arongalong kedamtang ahut rongarlo edon ahemalong kithi ke jang ke dokok joksi bangso birkilut ase arklipon lo Birkilut lake dumra karbia khai arong kedo an alongta ningkan esekpen iphonga bangke arklipon po Aku mau deh. Ini nunggu kalau kau dalam deh. Sonapur pen nitura songhang Karbeng Live CPML asong kebangji ani claim kedam asai kachepang tang ponthek japan ingtang kring pen CPML Bokajan District Committee ke seng parupon Kedam tang chiti ni phai hini ani hanjang langso CPML mithang asa hemalong Bokajan District Committee CPML claim amai kapang nipon CPIML chunbang longki phangcho pen kachepahem phu amai long aluhi sarpo aman pen MP barim Dr. Jayanta Rongpi chitong donsi aluhi aman pen CPIML HPC chunbang Ruby Kumar phangcho HSDC Tiripi chunbang Laichan Ingleng KNCA amai phi Protima Inghipi LN Suba lapen amlong ingtiatom chitong don Karbeng along CPIML asong kupi apot si amhang pathek nang kokma laki ki ongdung karbiatum kiduk kilak si ki ong lapen kiduk kilak atuma phan angri isi angdon isi claim rapet dam rapet thekjia phan si kaikita CPIML ki claim kidam pon pusi mayalong amlong ingti ningje pon mayalong chidon sarpen kibang GR ki claim kidam kapang tang thujia phan CPIML Bokajan District Committee sengpono Bangso committee along longki phangcho phan chun bangarpu pekmonsi bang inkoy atuma phan claim bangarpu pekpono Bokajan panananterang Karbeng Live
Vopi ejon horbong thom lapen tangka kereng suri phora pharo pho adai patusi rongara datum chainong kang huwa bang phophan arona tangpen kang sai kedam tang chitini phai isiarni dilai police station angkang langboku sarpote rona rongalong jirdo pormalom edona hemalong chainong kang hupon jephan kabor yahut ahem photum kachi thekdunong logajok a chainong pen akang huwa phanda neping nang dun chek Kaching nanglong check abang phua hemke Nagaon district Gorali Arongasor Rakesh Ganju busi pangthekpon lapen non alang likido bom laki lakhijan karchong arong edona hemalong si piso somi mendun bom piso somi ke mendun pen methang anong athang ka chupadu panji kalisi chainong apak si kang huthurong abang phua phan rongarap thurpak pen kang sai padupon la sohot alang liphat bopi ejon horbong thom lapen tangka keren sika suri phora pharupho adayareng patupon non ke kachelenga towar ke thekrong lapen kimi senajok kang hodum abar sa kimi chu mc langboku lapen koilajan ahawar malom penang at chainong bi kang hupon dopeglo pusi rongara datum than ar ang bangke at kono ki tang huap tanta non long long lati militum ada dayareng ten kami militum hello kanang chok hello kan wala kun militum makula tola dal hang kilo lasi ada ke hang bangke daton 5000 करीब 5000 बो भी जैसे तो 1000 थोड़ा रुपो तो लातन रंग सारा तुमता रंग हम तो को पड़े माँ सारा तुम थोड़ा मन नहीं पूरा घर बांग दंग का बुद्धि जो la tu arju abang ke la tu kip perai no arju tan la tu kip to erla la si arju la mum le la tu claim tu du la nam dilai pen bijarong pi karbeng long lai kedam tang chitini phai hini arni karbeng long autonomous council veterinary asai kam lapen karbi farmer association atum pater piponsi langsoliat hithiki mialong bi kapang reng apathak chirok tokomai padupon ahokpet asai katiki atomaphan kerap dunjaphan kfa asongke kaita chisigdingo sai katiki nirsik nangji nanglitum ahokpet sai tiki jipulote nanglitupen ason achilita long jiputa kachitong don arata tomaphan kfa amaipu tinku intia hinpen thanpachini pon b bo longhong kapangreng penta kereng avar saido sitame katiki aronta charlie pamenangji apora teng lapen kenang sot ki pinangji pen akele jongse aho or pidet pulote kapa magically virtu rongpo lase sai katikita arona teng gansi tiki nangji pusi cafe akong chunmang soron sing rong pisitame mayalong lamjai pon halapu veterinary asaipi dr monica tisopi pensitame b keso awor hai hoi pen koson pense sekelang nangjima lapen keso awor amen hai hoi thantekang lason se dr anthony phangchoi hin penta b kapang reng pen alekido lapen b aswaja pen koson se akethia jat kapinchom thengchia puthak klarda pen radaphan thanpa chini pon mayalong kibang jilang arni b keso awur do pulote veterinary asai kamalong nangpa chini non sekelang japhat nanglitum ahem theku balongan tame wangji buta veterinary asai kam saikhi lapen dr satum mayalong kachitong dona radatum aphan thanpa chini pon Chirok tokamai judderapi KFA ahin pen kusitame akejo pen kiran paduponsi mesen pen sayang deng pachun ponlo. News Text Report Karbiang Long Live. Pinya ada berta ke lepon sekang toniklo domethagme kardom.